Bubagra dophani lukurokno thansa khlainani bagwi samung tangwi tongo, chaitogwibo tongo. Bwskangni ADC chongmario joto regional party rokno thansa wngnani bagwibo kobokjak, baksa thansabo wngwi tongkha. Phiya khwnai siwi tongwibo kana bahai khe him, guja bahai khe him hwnwi swrwngnairokno thansa khlaina belaino dai. Abo haino nukjakha Khowai Hangkor Ramchandra Ghat Kachamati amchaio. Tipra Mothani bwkhaktwi Greater Tipraland ni aimung khlai tongmani tong kwchangni bisingtwi, phiya themrang borokrok thangwi choproi kha, swbai ribaikha bike malkhung, bujak baikha Tipra Mothani lukurok. Sak derajakrok wngkha Utpal Debbarma, umor 25, bupha Harendra Debbarma, Pabitra Debbarma, umor 45, bupha Piyari Debbarma, Kali Mohan Debbarma, umor 62, bupha Mongkoroi Debbarma, Dipok Debbarma, umor 30, bupha Kali Debbarma, borok jotono Kachamati amchaini. Robindra Debbarma, umor 34, bupha Birendra Debbarma, bo khe Twi Kormo Telemura PS ni. Themrang borokrokni obo hai tongmung sitrano sejamung phunukha Tipra Mothani adong Suhel Debbarma tei sakha, jeswk phano kebengdi, Bubagra thansa khlainani aoimung bwthakjak glak hinwi sakha. Tini chwng chini Kachamati amchaio tini Bubagrani thansani kokno pilaina bagwi chini amchaini joto lukurok okra chakra tini joto kuthumlai chwng tini Bubagrani thansani marino chwng lukurokno kwcharnani bagwi chwng tini oro kaisa kok chaplai tongmani. Tini o jagao chini oroni MLA netrite koyekjon bororok tini tei koni ani phaiwi kwbangma hasteni phai rally khainairok tini borok pal khe phai chini o attack khlai phaikha chini program phai. Aboni bagwi chwng belai kheno o tongmung sitrano chwng selengmung phunugo, o tongmung sitrano chwng kha samung phunugo. Tangwi himale chwng naio thansa, chwng tabukso jate chwng kunu party ni kok against chwng kok saya. Tangwi joto party no chini takhuk, joto party ni leader no chini bukhuk hwnwi chwng jotono thansa ni kokmani piri tongo. Phiyaba tini o bororok tini thansa ni kok naiya. Tini chini dara okra no bini yagrok phatwi bui kwlangkha. Chini mwnai bo khoroksa, bo khoroksa educated borok, bo graduate wngjak, bo sio kaham tamo, kaham hamya tamo, bo kaham khe sio, bo tini Bubagrano logi rwna bagwi o area o borok lead khai tongnai ma jorao. Tini chini takhuk songrok joto ni kwbangma khe bui boni yagrok phatri kwlangkha, kobini totra rok ma khe phatri kwlangkha. Aboni bagwi chwng naio, lukurokno chwng sana naio, lukurok norokno decide khaidi, chwng tini Bubagrani wngwi choba khlaitani, Bubagrani wngwi samung khlaitani, chini takhuk song bukhuk song tamo chaya khlaikha, obo tini lukurokno decide khaidi. Sara Tripura ni bororok tini omono decide khaidi je, omo hai khe je attack khaimani ki borok belai chaya da khlaikha na chama da khlaikha, omo norok decide khlaisidi. Phiyaba chwng tabuk nai thansa, borok tini chwng omo hai khe bui kwlang phano chwng tini borokno hamya saya. Because borok bo chini takhuk, borok bo chini bukhuk. Tabuk jora tongkho, kha kaham bai khlai, kha kiphilwi tini Bubagrano logi rwui tini kubui ni samung tanglainani. Tini borok omo hai khe khai tong hwnkhe, chwng tini omo hai khe tini chini takhuk songno bui tini dukhu maniwi. Borok tumung jodi bongni naharmungo sogwi kha hwnkhe, abo chwng bujana raji tongo. Phiyaba o kok kaisa muitu narwkdi, nwng jeseman budi, jeseman tokdi, kubui no nwng kunu dino nwng kasui narwk manglak. A kok kaisa muitu narwkdi hwnwi ang tini o je bunai takhuk tei bukhuk songno o video ni bisingtwi kwcharna muchungo. Thik ase, nwng tini kubuni amchaini borok phai nwng chini Ramchandra Ghat ni borokno attack khlai phaikha, amo belai sitra wngkha. Tini chwng jonoprotinidhi chwng choose khlaio chini dophano mwthangnani bagwi, chini dophano develop khainani bagwi. Phiyaba chwng tini omo hai khe chini jonoprotinidhi no, omo hai khe chini takhuk khoroksa sikito khe young generation je chini thinangni borokno omo hai khe budi hinwi chwng kunu jonoprotinidhi chwng select khlaiya. Aboni bagwi chwng tini o gotona belai kheno chwng selengmung phunugo, tei chini kwbangma soita bike motor borok tini bokhok kwlangkha, tei duita gari borok damage khe kwlangkha. Oborok. Bubagra dophano thansa khlainani chaitogwi tongmani o obo kaisa kebengmung busu wngwi bachama kwlaio hwnwi salai tongkha nungnai sinai lukurok.